Ил Дархан Егор Борисов Финляндия Лапландия провинциятын губернатора Мика Рипини кытта көрүстэ. Көрсүһүүгэ Хотугу форум норуоттар ыккардыларынааҕы правительствоҕа сыһыана суох тэрилтэ иһинэн бииргэ үлэлээһин хайысхаларын дьүүллэстилэр. Егор Борисов Лапландияны бу тэрилтэҕэ киллэриини көрө тоҕоостооҕун туһунан эттэ, ону тэҥэ Лапландия уонна Саха сирин ыккардыларыгар туризмы сайыннарыыга хотугу төрүт олохтоохтор үгэс буолбут дьарыктарыгар бииргэ үлэлэһэн боппуруостарыгар тохтоото. Мика Рипи Ил Дархан сир баайын хостооҥҥо уопут атастаһыытын, тыйыс сиргэ инновационнай технологиялары туһаныыга этиилэрин өйөөтө. Егор Борисов Украинаҕа буола турар сэрииттэн куотан кэлбит дьону кытта Хатас бөһүөлэгэр баар кылгас кэмҥэ олордор сиргэ көрсүстэ. Көһөн кэлбиттэр билигин бары ирдэнэринэн хааччыллаллар, Россия гражданинын быраабын туһаналларын туһунан дастабырыанньа туттулар, баҕалаахтар Саха сиригэр болдьохтоох кэмҥэ олохсуйарга көҥүл, үлэлииргэ патент ылыахтарын сөп. Көһөн кэлбиттэр республика баһылыгыттан үксүн үлэҕэ киирии, олорор дьиэ, пенсия онтон да атын төлөбүрдэ тустарынан ыйыталастылар. Егор Борисов мустубуттарга кинилэр хайдахтаах курдук ыарахан балаһыанньаҕа түбэспиттэрин өйдүүрүн эттэ уонна көмө оҥоһуллуоҕа диэн эрэннэрдэ. Бүгүн Нам улууһун киинигэр саҥа баһаарынай депо дьиэтэ арылынна. Өр кэм 1937 сыллаахха тутуллубут аварийнай туруктаах дьиэҕэ үлэлээн кэлбит баһаарынай сулууспаҕа бу күн кэтэһиилээх долгутуулаах түгэнинэн буолла. Сиһилии Майя Кычкина кэпсиир. Икки тэстээх саҥа таас депо ыраахтан харахха быраҕыллар, киэҥ-куоҥ, сырдык, уунан толору хааччыллыылаах объекка үлэлииргэ бары усулуобуйа тэриллибит. Бастакы мэндиэмэҥҥэ үс массыынаны бииргэ таһаарар кыахтаах улахан депону, иккискэ анал аһыыр, сынньанар, утуйар, эрчиллэр хостор оҥорбуттар. Маны сэргэ республикаҕа маҥнайгы спусковой остуолба туруоруллан, байыастар ыксаллаах быһыыга тахсалларыгар тэтимнэрин өссө төгүл күүһүрдүө. Саха Республикатын нэһилиэнньэтин кутталга суох буолуу программатын чэрчитинэн Инвест бюджекка барыта 38 миллион көрүллэн, бу икки үс сыл иһигэр объект тутуллан үлэҕэ киирдэ. Бэлиэтээн эттэххэ, кэнники биэс сылга республика үрдүнэн уонтан тахса баһаарынай чаас тутуллан үлэҕэ киирдэ. Онон баһаары утары үлэлиир органҥа бырабыыталыстыба өттүттэн болҕомто улахан. Икки сыл анараа чөпчөй киирбитэ. Маннык сейчас только онтон өссө современный гына олорбуттар. Ол сен биһи профессиябыт наһаа ыарахан, маннык условиялаах лаппына үлэлиирбит чэпчэки буолар. Депо арыллыытын үөрүүлээх түгэнигэр объект тутуутугар, олоххо киириитигэр сыраларын уурбут дьону бэлиэтээтилэр. Онтон Намнааҕы отдел салайааччытыгар бу күн улуус бочуоттаах олохтооҕун аатын иҥэрдилэр. Иккис дьиэбит буолар. Тоҕо диэтэргин манна үлэһиттэрбит манна утуйаллар, аһыыллар, сииллэр уонна түүннэри-күнүстэри баһарга тахсыыга араһына чрезвычайнай ситуацияларга тахсыыга күннэри-түүннэри бэлэмнэр диэн бэлиэтиэххэ наада. Манна элбэх үлэни көрсүппүт. Бары мустан коллективынан бары көмөлөөн бу саҥа дьиэбитин үлэҕэ киллэрдибит. Республика баһаарынай чаастарын иһигэр үлэ хаачыстыбатын көрдөрүүтүгэр ахсыс миэстэҕэ сылдьар Намнааҕы отдел саҥа дьиэҕэ киирэн, ситиһиитэ өссө тубустун. Майя Кычкина, Юрий Христофоров, Саха телевидениетэ, Нам улууһа. Амма улууһун Соморсун нэһилиэгэ баай историялаах республика биир кырдьаҕас түөлбэтэ. Ол курдук быйыл нэһилиэк төрүттэммитэ 375 сыла туолла. Бу күннэргэ Дьокуускайга билэ түгэҥҥэ аналлаах Соморсун нэһилиэгин күннэрэ ыытыллар. Үбүлүөйдээх тэрээһин иитинэн бүгүн Гуманитарнай чинчийэр институкка научнай-практическай конференция буолла, ойуулуур-дьүһүннүүр музейга быыстапка арылынна. Архыып докумуоннара кэрэһилииллэринэн Амма улууһун Соморсун нэһилиэгин историята 1639 сылтан саҕыллар. Оччотооҕу дьаһаах кинигэтигэр суруллубутунан Соморсун сирэ-уота Скороульскай волоска киирэрэ. Онтон соморсуннар төрүттэрэ Улуу Хорону кытта ситимнээх. Уон тохсус үйэҕэ Хоро оҕонньор 200 киһитин батыһыннаран билиҥҥитэ Кытай ис Монголиятыгар баар Кыыдааны истиэбиттэн Амур өрүһү нөҥүөлээн Соморсун сиригэр үктэнэр. Ис Монголия Кытай сиригэр буола Хоро-Тумасский национальный округ диэн баар. Онон туран буола бу биһиги Аммалар, Устускайдар, монгол уонна уйгур аҥарда омуктар буолабыт. История көрдөрөрүнэн оччотооҕу Скороульскай буоласка Соморсун, Мээндиги, Абаҕа, Бөтүҥ сирдэрэ хабыллаллара уонна 1912 сылга диэри Боотурусскай улууска киирэллэрэ. Сэбиэскэй кэмҥэ туһааннаах нэһилиэккэ номоххо киирбит Соморсун Баатыр аата иҥэриллибитэ. Быйыл 375 сыллаах бэлиэ түгэни көрсө Соморсуннар төрдү-ууһу сыныйан үөрэттилэр, инникитин үгүс тутууну былаанныыллар. Ол курдугуттан биэһил нэһилиэкпит көчөлнөй тутуллуохтаах вертальнай диэн аны таһынан суолга проектный искательный үлэтигэр эмиэ хаччы көрүлүнэ республика республика бюджетиттэн. Борис үйэлээх сүнньүгэр түөрт улуустар өҕүндэр көрүүр мин Аммам чэй кырыс сиригэр кэнчээри ыччатын олохтуур. Кырдьык да Амма чээл кырыһа Соморсун үтүөкэн кырдала элбэх биллэр киһини үүннэрбитэ. Ону тэҥэ Соморсуну иккис дойду кэриэтэ киэн туттар дьон аҕыйаҕа суох. Өбүгэ төрүт тыынын иҥэриммит үлэлэрдээх Дьулустаан Бойтуновка Соморсун сирэ олоҕун аргыһын көрүһүннэрбитэ. Киниэхэ Амма кэрэ айылҕата айар иэйиини уһугуннарар. Биһиэхэ холоотоххо, Бүлүүгэ холоотоххо атын буоллах олоро өрүстэрэ ыбыраас уулаах, айылҕата биэннээх ымнаҕас. Оттон аатырбыт ырыаһыттар Иван Степанов, Владимир Заболоцкай, онтон да атын биллиилээх дьон мөрсүөннэрин холустаҕа дьүһүйбүт Артур Васильев Соморсуну эмиэ ис сүрэҕиттэн сөбүлүүр. Холобура, 1984 сыллаахха түмүктээбит үлэтэ эриэккэс эдэр сааһын санатар. Майгынныыр эрэ гына оҥорбокко өссө киһин обраһын табан тулалыыр эйгэтигэр түбэһиннэрэн ону көрдөрөр буоллаҕын дии. Соморсун нэһилиэгэ төрүттэммитэ 375 сылыгар аналлаах тэрээһиннэр киэҥ хабааннаахтык бараллар. Сарсын эдэр көлүөнэ театрыгар үбүлүөйдээх улахан концерт буолан, Соморсунтан төрүттээх дьон төбүрүөннээн түмсүөхтэрэ. Екатерина Мосова, Андрей Асекритов, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Харсын Дьокуускай куорат тыа хаһаайыстыбатын ырыынагар идэһэ 214 диэн атыы-эргиэн дьаарбаҥката арыллыаҕа. Билиҥҥи туругунан Таатта, Чурапчы улуустарыттан кэлэннэр убаһа, ынах этин атыыга туруордулар. Маны таһынан сыаналаах бириистээх идэһэ 214 куонкурус ыытыллыаҕа диэн тэрийээччилэр бэлиэтииллэр. Параллельга биллэрии ыытаммыт кэтэһэн олоробут. Таатталар, Чурапчылар, Намнар, чугас оройуоннар бары кэлиэхтээхтэр. Бу билигин бастакы бүгүн уже кэлэннэр лаборатория уочараттаан анализ саһарданнар таххан атыылыы сылдьаллар. Хассын элбэх дьон кэлиэхтээх өссө. Заречный улуустарбыт ити саҥа айаннаан иһэллэр. Идэһэ 2014 оонньуу ыытыахтаахпыт команда тэриллэр. Бэйэлэрин история биэстик илэ команда тэриллэннэр эстафета буолуохтаах, канат тардыһыы, эт сүгээһин. Хомус лыҥкынас тыа Дьокуускай куорат иккис нүөмэрдээх оскуолатыгар дуораһыйар. Бүгүн хомус күнүн көрсө оскуола үөрэнээччилэр, учууталлара сахалыы таҥастаах, дьүрүскэн тыастаах хомуһунан оһуохайы таһаардылар. Санаттахха, хомус күнүн 2011 сылла 11 сыллаахтан Саха Республикатын Ил Дархана Егор Борисов таһаарбыт ыйааҕынан бэлиэтиибит. Бу иитинэн Дьокуускай куоракка бэҕэһээҥҥиттэн 10 күннээх декада саҕаланна. Оҕолор олох хака тыыннара уһуктар, наһаа сөбүлүүллэр, хайдар оскуолабыт ыраастанар, бары олох бииргэ саха саха быһыытынан бэйэлэрин сананаллар. Төрдүс сылбытын оонньуур буоламмыт кыра-кыратык типа рустой мелодиялар оонньуубут. Онтон быйылгыттан хомус хомуска дьарыктыыр эдэр специалистанныбыт. Онон хомус ансаамбыла эйин баар. Бүгүн Дьокуускайга республика аграрнай үрдүк үөрэхтээһинин туһунан кинигэ бастакы туомун сүрэхтэниитэ буолла. Бэлиэтээн эттэххэ, Саха государственнай университетыгар 1956 сыллаахха биир бастакынан тыа хаһаайыстыбатын факультета арыллыбыта. Манна аан бастаан бэтэринээр уонна зоотехник салааларыгар устудьуоннары ылбыттара. Бастакы выпуска биэһэн бэтэринээри уонна 25 зоотехники бэлэмнээн таһаарбыттара. Оттон 1956 сылтан 84-кэ диэри бу факультеты икки аҥар тыһыынча кэриҥэ специалист үөрэнэн бүтэрбитэ. Улахан суолталаах кинигэ таҕыста. Сельхоз академия диэнэ 1961 сылтан 16 сылга дылы үөрэммит оҕолор, ветеринардар, зоотехниктар. Мин 1965 сыллаахха бастакы выпуск буоламмын бу кэлэн турабын. Уонна бу кинигэ сүрдээх суолталаах бастакы чааһа халыҥ, үчүгэй оҥоһуулаах, элбэх хаачыстыбалардаах, онно биһиги эмиэ кыбыллан биһиги этиилэрбит эҥин преподавателлэрбит барыта баар буоланнар мин итини наһаа сөбүлээтим уонна биһиэхэ ити бэлэх биэрдилэр. Куукула кэрэ эйгэтэ симэх арт-салоҥҥа арыллыбыт быыстапка итинник ааттаммыта ылбычча буолбатах. Куукуланы оҥоруу туһунан искусство. Идэлээх дьон билиитиринэн куукула оҥорор киһи хас да дьоҕуру дьүөрэлиир. Кини иистэҥньэҥ худуоһунньук, парикмахер, визажист. Киэҥ көрүүгэ түөрт маастар кыттан, сүүстэн тахса үлэни туруорда. Кинилэр ортолоругар Хабаровскайтан Евгения Быкова аҕалбыт куукулалара улахан сэҥээриини ылла. Биллэр маастар Хассын пластиктан уонна боолдьохтон куукуланы оҥорууга маастар-кылаас ыытыаҕа. Оттон тэрийээччилэр бу Саха сиригэр саҥа тэнийэн эрэр сонун сүүрээни киэҥник тарҕатар санаалаахтар. Халгыы өссө киэҥник далааһыннаахтык ытаары уонна улуустарынан кэрийэ сылдьан көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт, наһаа баҕарабыт. Ону таһынан Россияҕа буолар выставкаларга бу дьоннорбутун барытын анньан кыттан иһэтибит. Оччо өссө сайдыа этибит. Бу аҥардас куклара буолбата, таҥас, сап, үгэс барыта көстөн кэлэр. Биһиги сахабыт сирин историята, остуоруйабыт, фольклорбут барыта баар. Бүгүн мас тардыһыыга аан дойду чемпионатын кыттыылаахтара бары Дьокуускайга көтөн кэллилэр. Күн харсын сарсыарда 10 чаастан Триумф спортивнай бэлэми ааһар кииҥҥэ историяҕа киирэр аан маҥнайгытын ыытыллар чемпионат барыллаан киирсиилэрэ саҕаланыахтара. Күрэхтэһиини үөрүүлээх аһыы киэһэ 5:30 чаастан былааннанан турар. Ол кэннэ тута финаллар ыытыллыахтара. Ньургуяна Егорова кэпсиир. Бүгүҥҥү күнтэн ыла мас тардыһыыга чемпионат саҕаламмытынан ааҕыллар. Аэропортка күрэхтэһии бүтэһик кыттыылаахтарын көрсөллөр. Бүгүн Норвегия, Германия, Голландия, Новай Зеландия, Индия, онтон да атын дойду спортсменнара кэлэллэр. Ыалдьыттары кытта 80 волонтер үлэлиэҕэ. Бастакы тэрээһиним чемпионат мира по боксу этэ. Онно миэхэ Швейцарияттан кэлбиттэрэ делегация, онно мен первочунан үлэлээбитим. Онтон билигин була мин Норвегия командатын кытта турабын бу. Эмиэ алта киһилээхпин, алта спортсмен. Эмиэ тылбасчыт быһыытынан үлэлиибин. Эмиэ мин санаабар бу үчүгэй практика яһыныыбын тылбар. Английский тылы чөдүк билэбин, аха мин булаана аспыт семестрга университет Хельсинки өрнөжүдүм. Ол иһин барытын уонна өссө финскэй тылы үлэбин. Бэйбит баҕа санаабытыттан сылдьар буоллахпытчы. Кимиэхэ эрэ көмөлөһүөххэ диэн сылдьабыт, Потом өссө у нас практика языка буолар. Бэйбит тылбытын эрчиллэбит. Мен өссө сылтан сыл тупсан иһэрдиэхпин сөп. Сарсыарда Дьокуускайга бары кыттааччылар көтөн кэллилэр. Спортсменнары саха дьонун сиэринэн арыылаах алаадьынан, уохтаах кымыһынан айах туттулар. Петр бу күннэргэ арыаллыыр бииргэ үлэлэһэр дьонун көрүстэ, ыалдьыттарыгар бүгүҥҥү программаны билиһиннэрэр. It was very good. Уһун айан, ол гынан баран бэркэ көтөн кэллибит. Норвегияттан түөрт киһи помостка тахсыаҕа. Аан бастаан мас тардыһыыны былырыын Америкаҕа көрбүппүт. Онон биир сыл дьарыктанан кэллибит. Билиэт Модун уонна Триумф кассаларыгар атыыланар. Сарсыҥҥы күҥҥэ үчүгэй эрээккэ билиэттэр бүттүлэр. Саха төрүт оонньуутун сэҥээрэн көрөр Семен Лаврентьев сиэнин кытта чемпионат кэтээн көрөр баҕалаах. Ата өйүҥҥүгэ 5 күннээҕи 5 мөһөөхтөөх бар дуо? Хайа хастаах билиэккэ тигистин? 5 мөһөөхтөөххө, 3 мөһөөхтөөххө. Астына 5 мөһөөхтөөх бар да? Бар, бар пока. Пресс-конференцияҕа спорт министрэ Михаил Гуляев 185 спортсмен, 55 тренер, 33 судьуйа, биэһин конгресс кыттыылааҕа кэлэр диэн иһитиннэрдэ. Аан дойду чемпионатын ыытар туһунан боппуруос былырыын Эмиратка Кубок кэмигэр быһаарыллыбыта. Онон бэлэмнэнии үлэтигэр биир сыл барда. Биһиги мас тардыһыыбытыгар майгынныыр спорт көрүҥэ үгүс дойдуга баар эбит. Онон тута аан дойду үрдүнэн киэҥ биһирэбили ылбыт. Сарсын мас тардыһыытын аан дойдутааҕы федерациятын исполкома ыытыллыа уонна үһүс конгресс үлэтин саҕалыаҕа. Нюргана Егорова, Дмитрий Сергучев, Андрей Секритов, Саха телевидениета, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут итинник. Салгыы биэриини Влад Давыдов ыытар. Этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри.